Hello guys, it's a long time. Bani iminsi myinshi tutiga hagati aho umwaka mushya. Uyu munsi rero twagarutse ku isomo ryacu. Uyu munsi tugiye kureba game ya R. A major and its progression. Niyo tugiye gukora. Mbo turareba première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième. Yose tuyirangize. Kurikira rero. Ayibonye neza. Première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième. Ok, ibyo nibyo tugiye kureba. Premier rero ni La majeur nkuko tubimenyereye. La majeur yose tuyifatira muri fret ya kabiri, tugafata umurya wa kabiri n'urutoki rwa kane, tugafatisha umurya wa kabiri n'urutoki rwa kane, umurya wa gatatu n'urutoki rwa gatatu, umurya wa kane n'urutoki rwa kabiri. Ngiri inota ryacu rya La majeur, A major. Twarangiza gucuranga duhera ku murya wa gatanu. Umva yuko kuri gitari yawe iri nota riri kuvuga gutya. Okay, iyo dusoje rero, iyo yari première. Noneho deuxième iraba ari si mineur, kuko si majeur bayifata gutya, si majeur bayifata gutya, kuko yabarira ikaba si majeur. Noneho rero si mineur turayifata gutya. Première turayifata gute rero? Turakoresha bare, urutoki rurabara uyu murya wa gatanu, rubare n'uyu murya wa mbere. Ubwo turafatira muri fret ya kabiri, urutoki rwa kangahe rwa mbere. Naho rero urutoki rwa kabiri rurakuzira, sibyo? Ruraza rufate umurya wa kabiri. Rufate umurya wa kabiri muri fret ya gatatu. Naho uru rutoki rwa gatatu ruze rufate umurya wa kane. Umurya wa kane rufatire muri fret ya kane. N'uru rutoki none rwa kane ruze rufate umurya wa gatatu, rufatire muri fret ya kangahe? Ya kane narwo. Ngizi intoki zacu kuno ziraba zimeze. Dufite uru rufite umurya wa gatatu muri fret ya kane, uru rufite umurya wa kane muri fret ya kane, uru rufite umurya wa kabiri muri fret ariko rwa kabiri rufite umurya wa kabiri muri fret ya gatatu, tukagira n'uru rufatiye muri fret ya mbere ariko rwa mbere. Iyo ni deuxième. Noneho troisième iraba ari do dièse mineur cyangwa se C sharp minor. Ariyo n'ubundi iri nota gutya tuba tumaze gufata A major, B minor, A sharp minor. Ni rya nota n'ubundi twari dufitiye gutya, twari dufatiye muri fret kabiri, rikagarukira muri fret kane. Turaza dufatira no muri fret kane, turarikurura rize rifatire muri fret kane kugera muri fret gatandatu. Niryo ryande n'ubundi, dore izungi urwa mbere ruri kubara, ruri muri fret ya kane ariko rufite umurya wa gatanu n'uwa mbere, sibyo? Naho indi mirya yose isigaye yo mo hagati ikaba ifitwe urunguru rufitwe n'umurya, rufitwe n'urutoki rufitwe n'umurya wa kabiri, rufashe umurya wa kabiri muri fret ya kangahe? Muri fret ya gatanu. Uru rugafatira muri fret ya gatandatu, rukaba rufite umurya wa kane
sibyo, ari rwo rwa gatatu, urwa kane rukaba rufite umurya n'ubundi wa gatatu, sibyo. Tumaze kureba troisième, sibyo. Umva yuko kuri gitari yawe ibintu bivuga gutya neza cyane. Do, re, mi, A major, B minor, C sharp minor. Iyo dusoje rero tuza tugafata F, quatrième yayo cyangwa se fourth chord, ariyo bitwa, ariyo yakajuwarore nyine ya fa. Mbo iraza rero ntabwo ari fa rero, ni ahubwo ni re majeur cyangwa se D major, niyo fourth chord yayo, niryo nota, niyo quatrième yayo. Turarana do re mi fa re majeur, twari twarayize. Dufata umurya, dufatisha urutoki rwa kabiri, tugafatisha umurya wa mbere muri fret ya kabiri, twarangiza tukaza tugafatisha urutoki rwa mbere rugafata umurya wa gatatu muri fret ya kabiri n'ubundi, none urutoki rwa gatatu rugafata umurya wa kabiri muri fret ya gatatu. Ngiri inota ryacu, code yacu ya D major. It's a D major chord, ikaba ariyo fourth chord muri progression yacu ya R cyangwa se ya A major, sibyo. Twatangiye re mi fa. Okay, rero tubisoje kureba quatrième, tuza tukareba cinquième. Cinquième yacu ni easy, E major. E major tuyifata gute? Dufatisha urutoki rwa mbere, sibyo, first finger, third string in first fret. Muri fret ya mbere, urutoki rwa mbere, umurya wa gatatu, tukaza tugafata umurya wa gatanu n'urutoki rwa kabiri muri fret ya kabiri, umurya wa gatanu, urutoki rwa umurya wa gatanu nguyu kuko baruhere hasi, noneho tugafatisha urutoki rwa kabiri muri fret, urabibona ko ari mu fret kabiri. Noneho tugafatisha n'urutoki rwa kangahe, rwa gatatu, dufashe umurya wa kane muri fret n'ubundi kabiri, sibyo. Ibyo urabibonye neza. Ngiyi mi majeur cyangwa se E minor, urabibona neza. Umva yuko inota rya risona gutya. Niyo cinquième cyangwa se fifth chord in A progression. First, second, third, fourth, fifth. Do, mi, fa, sol. Noneho iyi sol cyangwa se iyi cinquième cyangwa se iyi E major dushobora duhereye ku murya wa gatandatu, biremewe. Noneho twaje tugiye kureba sixième, tuza tukabara duhereye hejuru, tubara imirya yose, tukabara uyu n'indi ni imirya yose yo hasi. Twarangiza tukaza tugafatisha, tugataruka ino fret tukayisiga, tugafata umurya gatanu na kane, urutoki rwa gatatu, urutoki rwa kane muri fret ya kangahe, rimwe kabiri gatatu kane muri fret ya kane. Aha turi muri fret kabiri, ariko twakoresheje bare y'urutoki rwa mbere. Noneho uru nta kintu ruba rumaze, sibyo, uru nta kintu rukora. Noneho izi ngizi zisigaye zibara gatanu na kane, sibyo. Ngiri inota ryacu ko riba rimeze, kandi uhishe
kugira ngo murebe ukuntu bimeze, ibintu bimeze gutya. Iyi niyo sixième yacu. Nta kintu uri gukora, urebe neza. Umva yuko inota rivuga gutya. Dutangire. Re, mi, fa, sol, la. Noneho sixième tuyivuyeho cyangwa se sixth chord in A progression, tutatuza kuri 7. Tuvana hano fret kabiri na kane, sibyo? Tuza tugakurura urwari muri fret kabiri rukaza rukabarira muri fret kane. Urwari ruri hano rukita ruza tugataruka ino fret tukaza hano. Noneho nizi zari ziri hano gatatu na kane nazo ziraza zigataruka ino fret zikaza zigafatira tukaza tuzifite. Iyi yari E major, tuza tugafata G, G flat minor, G flat minor niyo cyangwa se sol bemol minor niyo sixième yo muri progression yacu yara. Noneho tuza tugafata A flat minor cyangwa se La bemol minor niyo septième y'iyi progression yacu. Twarangiza tugaruka kuri do A cyangwa se gutya. Ngiri tubara yose tugafatisha dufata umurya wa gatatu n'urutoki. Uru ni urwa mbere, uru ni urwa kabiri, ruza rugafata umurya wa gatatu. Noneho uzisigaye ugafata gatanu na kane. Umurya wa gatanu n'uwa kane. Umurya wa gatanu fifth string and fourth finger, second third finger muri fret in fret 7. Anga in fret 5, zingizi in fret 7 zose kore ebyiri. None urunguru rukaba ruri muri fret 6, 5th, 7th, 6th fret. Urufata umurya string 3. Yes guys, wakoze gukurikira rero, kora subscribe, share and comment. Ubundi imyitozo myinshi naho utaha. Ciao ciao.